Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai lĕ mơi dưm biă mơnit mông kơ tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar ta. Biă mă mơ̆ ñu mơi mơđung kơ tơlơi mă mơ̆ng 6 mông met wa ah, samơ̆ tơlơi anai mơi hmâo tơlơi gun đăk. Mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu kơnơ̆ng tlam yơh mơi pơđĭ ră ruai hmâo kơ tơlơi iâu mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông, laih dơ̆ng ta ƀuh kơ tơlơi rŭng ƀơi lŏn ala anai hmâo biă ôh. Yua anŭn ta ƀuh mă mơ̆ng thŭn 2002 truh thŭn 2004, thŭn 2003, thŭn 4 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tui mơ̆ng thế giới anai lĕ nước Mỹ yơh, kơ tơlơi rŭng gah Trung Đông dih. Anŭn anai tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui sa mlam anai, truh tlam kơnh ta thâo yơh, kơ tơlơi anai lĕ jing lơ rơma. Lơ năm. Anŭn tơlơi lơ năm anai lĕ ta ƀuh hmâo jing Yuan pia kết quả tổng thống Mỹ hăng tơlơi ñu čuăn rŏh khua tăng tơ ñu. Anŭn lu mơnuih lĕ ră ruai, čar Mỹ lĕ kơ ñu rŏh khua kơ̆t yơh pơta lĕ. Anŭn met wa. Anŭn hmâo mơ̆ kơ tơlơi tơdah ta lăng ƀu pơmĭn ôh, thâo ƀu klă ôh, anŭn tơlơi ƀu hmâo truh pơta ôh tơlơi. Samơ̆ yua kơ̆t nước Mỹ lĕ ñu arăng yap đàn anh của thế giới. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn čar ñu. Ñu hmâo khua hưp ham, laih hmâo khua hăng tơlơi mă bruă kơpă, hăng thâo khăp ƀôn sang. Yua anŭn, ră anai mơ̆ng čar ring gah ñu rŭng răng pơmă kơ tơlơi huĭ khua khăp lŏn čar laih thâo djru kơ mơnuih ring gah. Pơ mơnuih hưp ham hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi ih ƀuh laih kơ đảng Dân Chủ. Abih bang phung djuai mơnuih ñu jum, ƀu djơ̆ ñu jum kiăng pơhơdip, ñu jum lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng ngăn laih lŏm ta kơ tơlơi hơdip mơ̆ng lŏn čar, thậm chí mơnuih Mỹ lĕ pô phŭn ƀu hmâo bruă mă ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hơdip ñu lĕ jing tự do yơh kơ tơlơi mŭt tơma nao rai mă mơ̆n yơh. Tui tổng thống Donald Trump ih ƀuh laih kơ tơlơi čuăn rŏh khua hlâo dih. Tổng thống Donald Trump ñu mă ngă mơga ñu yua biên giới Mexico. Samơ̆ hiư̆m pă Trump ngă laih Joe Biden sŏ. Laih anŭn yua ŏng yua mơ̆ng Canada nao čar Mỹ trơi mơ̆ ƀu brơi mŭt tơma ôh. Anŭn tơlơi phương hướng mơneč hơdră kơ tơlơi ta ƀuh dua čô khua anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn mơ̆ng thế giới anai hlơi rŭng huĭ pơmă mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta ƀuh mrô sa Trung Quốc. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Việt Nam. Ka ƀu lĕ ôh Nga. Jing čar gah dih ka ƀu lĕ čar Nga hăng Trung Quốc tơ ñu hrŏm. Anŭn đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu huĭ pơmă kơ Cộng hòa đĭ. Anŭn tơlơi Cộng hòa đĭ đĕ tơlơi ta ƀuh kơ̆t lĕ kơ ană ƀôn sang. Mơnuih ƀôn sang ta tui hmâo tơlơi pơhiăp. Tơdah kơ đảng Dân Chủ đĭ tui ta thâo. Mơnuih ƀôn sang ta hmâo tơlơi hiăp. Yua kơ̆t lĕ ta hmâo tơlơi hiăp, tơlơi abih bang bruă tơ ñu sel đôč. Anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi ih ƀuh laih. Yuan anai lĕ ñu huĭ pơmă. Tui ƀuh djă bruă hlâo hiư̆m pă. Ƀuh hiăp thẳng thắn kơ tơlơi pơhiăp kơ kơnuk kơna đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu lĕ kơnuk kơna anŭn. Laih dơ̆ng kiăng ta ƀuh anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, ta ƀuh Donald Trump djă bruă sa gưl đôč. Laih ka ƀu jing bruă ôh. Hiư̆m pă hlâo abih hĭ thŭn. Anŭn yơh hlâo mơ̆ng anŭn yơh. Đảng Cộng hòa đĭ anŭn tăm hiư̆m pă tar ƀar mơnuih. Lĕ čar ring gah mơkăn hŏk mơai tăm. Mơ̆ng anŭn ta thâo mơ̆ lĕ hŏk. Cộng sản Việt Nam ñu hŏk mơ̆. Yơh. Ñu kiăng xâm nhập mŭt lợi dụng nước Mỹ tăm yơh. Kéo dài thời gian nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng bộ luật kơ thông tin ñu kiăng áp đặt. Tui hluai ñu kiăng ngă. Samơ̆ tơdah đảng Cộng hòa đĭ đĭ met wa. Hiư̆m pă ta ƀuh ñu thâo áp đặt mơ̆. Ñu thâo lợi dụng mơ̆ng nước Mỹ. Ai ñu ta ƀuh tơlơi yơh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Trung Quốc. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ră glai ră ruai mơtam mơtam kơ ayŏng ƀôn sang Dega ta ih lăng yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta hiăp pơkiaŏ biă mơ̆ng lĕ Trump đĭ anŭn ta dưi yơh. Hmâo dưi ôh. Samơ̆ tơlơi dưi lĕ ta hmâo tơlơi pơhiăp met wa. Ta pơhiăp hiư̆m pă, ta pơhiăp ta nao mơ̆, arăng thâo mă bruă mơ̆ kơ ta. Tơdah ta pơhiăp đôč, ta ƀu nao ôh. Ñu kăn jing lŏ mơ̆. Anŭn yơh abih bang bruă ta hơdip tar ƀar lŏn ala anai. Čar ƀơi hmâo tơlơi juă, čar anŭn, rai čŭk krai yơh. Tui ih ƀuh laih kơ tơlơi mă bruă. Kơ tơlơi kiă kriê, tơlơi phiăn mơnuih. Pô Kơmbiao. Ñu tuh, mơ̆ng čar Mi ñu tuh, kiă kriê ƀing kơpul đaŏ mă bruă tơlơi kơ gao, tŭm chục tỷ đô la. Kơ tơlơi đuaĭ hyu. Laih kiăng wai kơjăp ƀing kơpul hlơi ngă sat. Anai ñu mơni pơanăp ta ƀuh lŏm ta yơh, kơ tơlơi rŭng cộng sản. Cộng sản chỉ có một năm, năm 2025, 2026, tui rơglăm, sem lăng, tui mơ̆ hmư̆, mơ̆ng tơlơi mơthưr lĕ hlâo. Ñu sa plih yơh. Anŭn tơdah ñu plih mơni pơanăp hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi ta ƀuh anŭn lu met wa, yang dŏ plơi pla tŭ čruk jơlan. Tơdah mông anai ta ƀu thâo weh kơ lĕ ôh, ta ƀu thâo pơdơi ôh, kơ bruă kơ ta ngă ka ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn tơnap tap wơ̆t ñu kiăng hiăp hăng ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi ană ƀôn sang Dega ta anai hmâo ƀiă mơnuih ôh tơlơi thâo, hmâo ƀiă mơnuih ôh tui met wa khŏm dŏ tơdŭ čăt ñu dih. Leh dơ̆ng tơ ñu, tui mơtă mơtan pơtô kơ ană ƀiă ană čô, ƀing dŏ pơ Mi dih. Anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi Jrai, tơlơi Êđê, tơlơi Bahnar, tơlơi Kơho, tŭm djuai ania. Tơpul ta lĕ čih pih păng prăk hơdră anŭn lĕ ta khŏm thâo krăn, thâo krăn kơ tơlơi ta pô. Yua hơget lĕ mơi kiăng ră ruai tơlơi phiăn thâo ta pô lĕ. Tơdah ta mơnuih Jrai lĕ ta ƀu thâo krăn ôh, ƀu hiăp ôh tơlơi Jrai ta, hlơi tơlơi hơget ta kiăng hiăp. Yua anŭn mơ̆ng anai pơanăp arăng pơsua mơnuih met wa. Ih laĭ mă mă kơ 2025 anai. Ñu pơsua mơnuih tơ̆ng tơ̆ pơmă. Ñu djru lu mơta kơ ñu ngă. Hơget ñu sua mơnuih ñu kiăng djru, ñu sua mơnuih kiăng djru ih. Ƀu djơ̆ ñu sua mơnuih lĕ ñu kiăng lợi dụng ƀơi tơnưl mă bruă ƀôn gŭm. Yua hơget Yuan hơnai lĕ ñu ƀu khĭn lĕ ôh kơ ta mơnuih người dân bản địa. Ñu lĕ kơ ta mơnuih thuộc địa. Samơ̆ ñu lĕ mơnuih thuộc địa mơ̆, samơ̆ arăng hmâo hră lă kăk arăng leh, ĭt leh arăng thư leh. Mơ̆ng thế giới arăng thâo krăn mơnuih. 143 quốc gia thâo krăn ta mơnuih, pô phŭn pô lŏn sui thun leh. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn hră kơtrĕč trŏp ta pă čar Prăng, leh dơ̆ng bản đồ mơ̆ng hlâo dih. Anŭn hơnai ta bản đồ mơ̆ng hlâo hiư̆m pă, hlâo dih mơ̆ ruai luăt kơ tơlơi lŏn ala ta hlâo dih sa lian đôč, bĭt đôč. Anŭn ayŏng adơi ta lĕ lŏn pơ Lào lŏn ta mơ̆, Campuchia lŏn ta mơ̆. Pih păng bruă hlâo dih lĕ, jing lŏn ala ta lĕ jing hung hăng đôč. Samơ̆ Prăng ñu tĕč, ñu nao kăng brơi. Yua dah ƀuh tlâo djuai ania anŭn lĕ ñu brơi yŭ ai anăm yơh. Prăng hlâo ñu sĭ glĕ hiư̆m pă ñu păng brơi, leh dơ̆ng kơtrĕč brơi lŏn ala. Hlâo dih lĕ ñu yap ba nước Đông Dương. Anŭn yua hơget ñu yap ba nước Đông Dương. Hlâo dih anŭn lĕ jing tlâo bĭt lŏn ala, jing sa hlâo. Samơ̆ anai lĕ ñu kơtrĕč hĭ jing ba miền. Tlâo kơtrĕč. Anŭn ană Jrai ta hmâo ƀu mơ̆, đưm đă ta hlâo ta ƀu dŏ ƀu Campuchia anŭn hlâo. Jing yua Jrai ngŏ, Jrai yŭ. Samơ̆ Jrai ngŏ tơlơi phiăn ta mơnuih anai yơh, mơtô ñu ta yua dah khua ta đưm đă ta hlâo dih anŭn. Mơ̆ng pă ñu dŏ. Khua ta lĕ mơ̆ng anih lŏn čar ta gui ta dih. Samơ̆ tui ih thâo lĕ ih pơhăm ñul. Tui wia mơthom kơ kơsoh. Tơ ñu pă ñu. Ñu lĕ mơ̆ng ƀôn bruă anai yơh. Yua hơget ñu ih ta pơmĭn ta kiăng đặt câu hỏi mơ̆, mơ̆ng pă ñu kơbiă lĕ ñu nao pă tŭ pơ kor anŭn. Leh ih pơhăm ñul anai hăng wia mơthom ñu kơ̆n yơh. Jing amĭ ama rông. Dua ñu lĕ jing ama ană đôč, amĭ ama rông đôč. Anŭn anai wia mơthom anai lĕ jing pơala kơ bruă tơk, wia mơthom lĕ pơala bruă ih pơhăm ñul. Anŭn anai ñu jing pơala bruă brơi kơ truh anai anŭn hlâo abih tơlơi dih leh. Anŭn hră mơar ih pơhăm ñul jao kơ ñu leh, Prăng, Prăng ƀŭk Mi jao kơ ñu leh. Anŭn anai ñu rơngiă hĭ leh anai. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn pơ ih kơ sem lăng, kơ bruă pơdah dơ̆ng kơ tơlơi ƀuh. Anŭn la lĕ lĕ, ƀing anai dŏ pơ čar Kur đôč lah ñu lah. Ƀing ñu nao krŭ čar Kur mơ̆. Čar Kur lĕ anih ih dŏ ayŏng adơi ta mơ̆ ƀơi anŭn. Ƀu djơ̆ ta nao mă lŏn Kur ôh. Thâo leh sang păng si ñu kĭ, ñu kĭ, ƀu djơ̆ ñu kĭ, ñu jao quyền kơ ta ôh mĕt wa. Kiăng ta kơ thâo kơ anŭn. Yua kŭt mŏk arăng hmâo hlâo leh, tăp năng kơ hmâo lu arăng ayŏng adơi plơi pla ta ruai. Ruai anai anai lĕ Hun Sen anai lĕ, Hun Manet jao kơ Yuan yơh dŏ lŏn. Ti Sding Treng. Leh lĕ tỉnh Mường Lung, leh lu pă pơkual anŭn. Pơ lŏn Campuchia kơ hiư̆m pơ thâo jao arăng lĕ, ih ƀuh mơ̆. Yua kơ ñu hmâo kŭt mŏk, tui ih lăng kŭt mŏk mơ̆ng plơi Pơnŭ anŭn, mŏk đen anŭn. Ih thâo yơh kŭt mŏk anŭn. Hiư̆m pă. Gah anŭn lĕ tring mơnuih, ñu yap lĕ Jrai tơpuăn. Mĕt wa. Anŭn mơi mơtă mơtăn grăp hrơi mông, pih păng bruă gơ̆t ta hmư̆, gơ̆t ta thâo, pih păng ta pơñen, dah ta hmư̆ hơčâo ta ñu ƀu djăp ôh, ih hmư̆ khŏm lu mơnuih kah ñu djăp mĕt wa. Anŭn tơlơi ngă kông lan, ƀôdah tơlơi pơkơjăp lŏn čar brơi ta pơñen hlâo. Anăm brơi ta ngă kông lan, čruk lan ôh. Sang ta pô hmâo leh, lŏn ala ta pô hmâo leh. Ta anăm hiăp ôh mă lŏn čar adih, mă lŏn čar anai, tơlơi anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn quốc tế. Hlâo ta kiăng ngă mơ̆ tui ih kiăng nao mă hma pơkŏn. Ih khŏm kiăng hma sang anŏ ih hlâo. Ih hmâo sang anŏ kah ih dưi nao ngă hma pơkŏn. Pơ anai sang anŏ ih pô ka ƀu hmâo ôh, samơ̆ ih nao pơsua hma pơkŏn dơ̆ng. Nao rơkâo kơ lĕ lŏn ơi yă mơ̆ng đưm dih anai ñu găl mơ̆, ñu ka ƀu găl. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ ñu soh tơlơi phiăn. Leh ƀơi phiăn, ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ih thâo mơ̆, abih bang met wa ta ƀuh. Tơdah tơlơi ih thâo tơlơi pơhiăp Yuan mơ̆ đôč anŭn. Kâo hil Yuan. Kâo hil Yuan kâo kiăng kơ ñu, mơi kiăng dŏ phara tơ̆ng yơh. Yua yơh. Ta hil Yuan, samơ̆ ta hil hiư̆m pă brơi ta hmâo mơneč rơnŭk ta anai. Pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ mơ̆. Kâo ƀu hil ôh mơnuih, kâo hil kơ bruă ñu ngă. Đối với ta hăng Yuan mơsĕ mơ̆n. Cộng sản cũng vậy thôi. Leh dơ̆ng cộng sản ih ƀuh mơ̆. Tơdah ta hiăp, mơ̆ tui ta lĕ Yuan, Yuan ñu čung, ta lĕ Jrai, Jrai čung, Jrai lĕ khŏm hmâo anăn ñu. Anŭn kah. Mơ̆ tui ta dah Yuan lĕ kơ Yuan Jrai sat kơ Jrai. Ƀu thâo anăn ôh hiư̆m pă ta ñu đánh giá abih bang. Anŭn glăk ta ră anai lĕ ta ñu yap chiến lược. Tơlơi đấu trí hăng đấu lý hmâo kơ tơlơi tŭm tŭ hăng tơlơi keh kal ƀơi luật quốc tế. Thâo leh Yuan mă lŏn ta, hmâo tơlơi ñu hmâo dêč tah tơlơi anŭn. Samơ̆ ta hiư̆m pă ta dùng mưu kế brơi tơ ñu hăng ta lĕ brơi ñu thâo krăn, brơi ñu anăm ngă ôh kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Yua anŭn ih thâo leh ană ƀôn sang ta anai, Dega ta anai. Djăp tring djăp anih hmâo sel Yuan dŏ. Pơ tơdah ta hiăp čung, tơdah ta hiăp pơpŭ đôč. Ƀu kiăng Yuan tah. Ta hmâo hiư̆m pă tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai mơi mơtah hlâo, met wa ih ƀôn sang, sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi rŭng Yuan anai, wơ̆t ƀing mơnuih kơ Trung Đông, leh dơ̆ng lu mơnuih, dah čar Mi lĕ tlam kơnh kơ ta thâo. Mă mơ̆ng 7 mông truh 8 mông, ta ƀuh yơh, kơ tơlơi kết quả tơ ñu, tơlơi čuăn rŭ khua, leh dơ̆ng hăng hlơi tŭ ư hăng tơlơi đảng Cộng hòa, hlơi lĕ ƀu hmâo tŭ ư đảng Cộng hòa, ta sem lăng. Jrai New Free mơjih tơlơi jĭt leh.